kóṣẹ́ ìyẹn ní ti lákọ̀ọ́ṣẹ́ fẹ́. ẹ̀ńdá mi ṣàlàyé. ara máa fowó dá o bàbá wa ṣe fún mi o.
mi ají mi ò bá kó. ẹ̀gbánilẹ́mọ̀ ní ṣọ́bìlà tí kò tí wá. ọmọ abánijà má jẹ̀bi ẹni. ọkọ̀ alájà mi Mọ̀dínátù. ọkọ̀ rana tú mi ò rákọ̀ sílẹ̀. ọkọ̀ ràbẹ̀jẹ́ bàbá Fáwúsá. bírò tí ń ṣe Màmá yíwà padà. bí ó ti ń ṣe Màmá yíwà padà. bínú rún kéde. Ewúrẹ́ ilé afẹsẹ̀ rálẹ̀ ni. bínú rún kéde. Ewúrẹ́ ilé afẹsẹ̀ rálẹ̀ ni. ènìyàn ní bínú Ọlọ́run kì í bínú. ájì má jẹ́ dá wọn lọ́rùn láyé ń bí. irọ́ ni wọ́n pa èké ni wọ́n ṣe. mo bá ẹ yọ̀ mo bá ẹ jó. bí wọ́n ní wọ́n ṣe wọ́n rọ́ṣẹ́ tó lúwa. báráyé bá bínú ẹ ó ń pèrò pàṣírẹ lẹ́yìn. Fi wọ́n sílẹ̀ ṣá máa wò ṣe wọ́n. Jẹ́ k'Olúwa gbèjà ẹ̀ o. ṣèbí Olúwa ní gbèjà ẹni. kásá ti fi ìjà bọ́lọ́run jà kẹfọ́ wọlé rán. ajá olórí tí ló fi bàgbò kọ̀rọ̀ òwe ni. ajá olórí tí ló fi bàgbò kan. Bàbá ni bàbá jẹ́ òjàre. ajá olórí tí ló fi bàgbò kan. Bàbá ni bàbá jẹ́ òjàre.
irọ́ ń parọ́ fún irọ́ ta ló lè déjọ́ mọ́ fìlà. kó gbé náà kárí irọ́ ni kò lè ṣeé ṣe. irọ́ parọ́ fún irọ́ ta ló lè déjọ́ mọ́ fìlà. kó gbé náà kárí irọ́ ni kò lè ṣeé ṣe. irọ́ ni kò lè ṣeé ṣe sẹ́. ó ní láti bu wọn lọ́wọ́. nígbà tẹ̀rọ ṣe bàjẹ́ rọmọ ẹni kejì rẹ̀ Ájímì Ọlátóyè Ájímì Ọ̀tàtàbàkọ́. bí wọ́n filẹ̀ sọ́jà máa wo ṣe wọ́n. Ájímì bàbá Ọlátóyè bàbá ni. Ọlátóyè o Ajídòmòye. Ọlátóyè o Ajídòmòye. ọmọrọ lọkọ ọlọkọ níṣẹ́ yìí. Ọlátóyè o Ajídòmòye. ọkọ̀rọ̀ alájà mi pàtàkì àti mọ̀gínátù. Ọlátóyè o Ajídòmòye. ọkọ̀rọ̀ alábẹ́jẹ́ mi rọ̀gbọ̀ bàbá rí yabọ̀ dé. Ọlátóyè o Ajídòmòye. ọkọ̀rọ̀ anátú mi pàtàkì rẹ̀ yìí ti dá kọ̀ sílẹ̀. Ọlátóyè o Ajídòmòye. importers and exporters general contractor fẹ́. Ọlátóyè o Ajídòmòye. managing director bàbá ní Ájímì bàbá. Ọlátóyè o Ajídòmòye. Ọlátóyè